simu informasaun ida katak kontajen de votu a nivel nasionál husi STAN nian hotu ona. I informasaun seluk maka akta sira ne'ebé mak lori husi munisípiu diretamente ba iha edifísiu CNE ninian iha Colmera, Dili. Tanba ne'e maka oras ne'e daudaun kontajen de votu iha STAE termina i Diretór STAE Nasionál, Señór Acelino Branco, sei halo hela enserramentu ida iha televizaun ninian kona-ba prosesu kontajen de votu nivel nasionál. Enkuantu oras ne'e daudaun ita aprezenta ba ita-boot sira kontadus finál, rezultadu provizóriu eleisaun parlamentár 2023. Hanesan ita hotu hatene katak partidu primeiru hanesan vensedór maka partidu CNRT hetan votu 288.111. Baku ba persentajen hetan 41,62. I no vale ba kadeira 31. Enkuantu segundu vensedór maka partidu Fretilin hetan votu 178.248. Baku ba persentajen hetan 25,75. I no provizóriu hetan kadeira 19. Enkuantu vensedór datoluk mak Partidu Demokrátiku hetan votu 64.049, oh, deskulpa, 64.094.93. Baku persentajen hetan 9,32, provizóriu hetan kadeira neen. Enkuantu vensedór dahaat mak partidu KHUNTO hetan votu 52.021. Baku ba persentajen hetan 7,52, no hetan kadeira lima. Enkuantu vensedór dahaat maka partidu PLP ho votu 40.696, baku ba persentajen hetan 5,88, i provizóriu hetan kadeira haat. Enkuantu partidu ki'ik sira seluk ita la mensiona iha ne'e tanba seidauk bele preenxe persentajen. Maibé ita haree katak partidu ida ne'ebé mak besik ba 4% maka Partidu Verdes ne'ebé hetan ona 25.000, i baku ba persentajen hetan 3,63. I sei falta tan kadeira balu hodi hetan votus balu hodi atinje 4%. Maibé ne'e ita sei hein nafatin rezultadu sira tuirmai. I prosesu sira seluk mak ita haree katak atu atinje barreira 4% presiza votu 27.687. Atualmente ita haree katak votus ne'ebé mak 352.594. I baku ba persentajen karik hetan 50,94%. Se hetan ba, fahe ba kadeira karik, CNRT ho PD bele hetan kadeira 37. Maibé rezultadu sei provizóriu hela. Enkuantu plataforma hetan, plataforma ita hatene kompostu husi partidu Fretilin, PLP no KHUNTO, sira-nia votu hetan 270.965, katak 270.995. Baku ba persentajen hetan 39,15%. No provizóriu hetan kadeira 28. Enkuantu Partidu Os Verdes, provizóriu hetan ona 25.100. Enkuantu persentajen foin hetan 3,6%. I kadeira seidauk iha. I informasaun seluk ne'ebé mak ita iha katak kona-ba rezultadu sira seluk. Nulus iha 10.000, ho persentajen 1,45%, i votu reklamadu iha 515, persentajen 0,07%, no abandonadus iha 24, katak 0,0, No votu branku iha 2692, baku persentajen hetan 0,38. Enkuantu votu rejeitadu hetan 58, 0,01. No votu válidu hetan 692.169. Katak votus válidus a nivel nasionál hetan 692.169. I 169. I baku ba persentajen hetan 98,09. I totál eleitores ba tinan ida-ne'e maka 890.000, i enkuantu votantes hetan 700.000. Partisipasaun hetan 79,28. I sira ne'ebé abstensaun, sira ne'ebé partisipa maka hetan 69, sira ne'ebé abstain la partisipa iha eleisaun ne'e maka 20,72%. Ida-ne'e maka rezultadu atuál ne'ebé ita simu. Enkuantu hanesan ohin aprezenta ona katak kontajen de votu a nivel nasionál husi STAE ninian taka tiha ona. Oras ne'e daudaun ita akompaña fila fali akta sira ne'ebé mak lori husi munisípiu ba iha CNE Colmera Dili ninian. Tanba ne'e keta haluha akompaña nafatin atualidade sira ne'ebé mak Timor Post aprezenta ba ita-boot sira tuirmai.